Zoo nkauj tiag tiag na, thaj chaw no na, thaj chaw no yeej zoo nkauj tiag tiag na. Cov me liaj ntsuab xiab ib theem ib theem li no pem roob mas yeej zoo nkauj tshaj plaws. Yog tej no saib mus rau tej no mas yeej kho siab thiab yeej laj siab kawg na yom. Lub hnub ci nplam mus rau tej me laj me teb li no, mus no liaj tag nrho xwb na, yeej kho siab kawg. Cov liaj toj siab no na, kho siab li no. No ib co liaj no rau pem no, ntxeev plawg pem saum roob no yeej muaj liaj tag nrho na. No mas yeej kho siab ntxim kho siab ntxim tau ua si ncig ua si heev na. Lub thaj chaw no na, mus rau sab tim no yeej muaj liaj thiab na, ib puag ncig li no liaj tag nrho xwb. Ho no mus rau sab qab nram no ces nws yeej yog liaj thiab hnub ci nploom li no tuaj ho no. Ces yeej kho siab kawg, yeej ntxim ntxim tuaj ncig ua si na. Yog leej twg muaj sij hawm muaj sij ceeb ces ho tuaj ncig peb teb chaws thiab. Yeej yog ib qho chaw luaj lwm haiv neeg, los lwm haiv neeg los yeej nyiam tuaj saib nyiam tuaj ncig, rau qhov nws yeej zoo nkauj. Yog koj thaij tau duab thiab koj tuaj nyob ntawm no thaij tau ib sab duab li no mas yeej zoo nkauj rau coj mus qhia rau tus txiv saib na. Tsis tas li ntawd yog leej twg xav tuaj es no kom tsis paub leej twg los kom kuv thiab, kuv hu Koob Tsheej Xeem Hab na, nyob rau lub zog Mus Kaj Ntshai. Zoo siab tau nej, zoo siab tos txais nej sawv daws txhua leej txhua tus na, nyob zoo sib ntsib dua.